Tá taispeántas oscailte I galafort Nuacht Cliath a léiriú Stair agus scéal na nDugaí Nuacht Cliath. Is cóthógra é seo idir Nuacht Cúla4 Átha Cliath agus the Little Museum of Dublin agus tá na déantán fad deonathe ag Ndugaí atá imethe scar. Leabhar mé le conal a dobrigs na Duganna feadh 10 bliain faoin na difríochtaí is mó atá tagtha an obair. Nuair bhí mise nuair thusnig mé féin ag obair, bhí lán Ndugaí an timpeall 1500 agus bhí ortha gachmhad a úlach ón bád go dtí an cé. Anis tá gachmhad I cumad I bosca móra agus tá crainn thumlan de bhúla ná mar bhí an crainn seo an gná crainn a bhí an agus tá cuachairn agus cumpóg sé mála beag agus bhí na lads an mála a thugant agus abhampur go dtí an trucail agus mar sin de. Is féidir go leor sean ar le si éiscint sa taispeántas, agus leabhar mé le daltaí ó chaláiste an féirsigh faoin na rudaí is mó a heas amach dóibh. Seask a galore machtam cabin candan the pieces farlamsa ná like an sale dina of dine gobar sa jocana like near dimmer sheet pedal agus ruddy mar sin. Bhí sé go dáas na uirlisí a eáil dúsá siad agus rudí mar sin agus sáis níos mó eáil faoi scéal na daoine I mBaile Cliath gan. Tá an taispeántas siúil sa substation in aice leis an burtír agus is féidir an ballamara as a dagan an loganim sin na éiscint ann. Aisling ní gona bháin Nuacht Cúla4 mBaile Cliath.